Omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira Omosike Okong'u Omogeni nigo ereire ribaga riaye buna omoseneta ase okoboria amabori igoro y'obotumeki bwe chibesa na obokoreri bwe chinyagitari ase ekaunti eyio. Gokwana chingaki echio omoseneta Omogeni nigo atere buna nigo arache kogenderera gokorera abananchi ba Nyamira emeremo eri bamochorerete. Ase boigo aborie omogavana bw'ekaunti eyio Omosike Amos Nyaribo Gwesokia na kwerera igoro y'oborai bw'ekaunti eyio ande nase obotumeki bwe chibesa. Igo egasi yane y'okorigereria ng'aki obotumeki bwe chibesa bore ase ekaunti ya Nyamira, eyio negasi y'abaseneta bagokora chikaunti arobaini na saba. Ekero tokoborio ng'a omoauditor otebire ng'a chibesa mbobe chitumegete, tari bite na tobwate na omogabana. Nogotema korenda ebesa yatomirwe na eserekari. Ekore egasi ekororekana naende erakonye omwananchi. Bono ndaborie omogabana, ere ng'aki akoigwa ekero omoodita agototebia ne contract eyemo igo yaakanire chimilioni nane ara kabere gotumeka documents chiria chie chiekonda eywo echimo, egasi eywo omocontractor akorete eria eria eria, chibesa chisokigwa ara kabere. Bono intwe toraroke egento eki ekero omoodita atoreteire atatari goteba ng'a Eserekari ya Nyamira County yatwarire obokonyi. Igo ekero tokoboria omogabana ng'a ika eseneta otoerese gose ekero nkomoboria amaswali buna omogabana omoseneta bwe county ya Nyamira, eyio ne egasi toire ne ekatiba ya Kenya. Onye gavana nyari gokorora ng'a ekero ngokora igo nkomogechi mono. Igo rende iga aratebe nekerogo ki'omogabana kiamorosirie, abeke amasakara arisaini asuke ensemo. Lakini onye gwancheranete ng'a chibesa ekero chiatomirwe mpaka oborigwe amaswali ng'a ng'aki chitumegete, rirorio igo obwenerete goakera gwateba ng'a senator na egasi yaye agendererete gokora. Omo-auditor general iga atebe ng'a enyagitari yabwenerete koagachwa nyamoetireko. Ekonye abakazi ba Nyamira baratware amarwaire y'amaiso, tiyanya koera okorwana. Agote ng'a nonye chibesa chiabekirwe ase nyagitari eye, besa echi nchianya koretera omwananchi o Nyamira efaida, ekiagera nyagitari eyio yanya koigorwa ekonye omwananchi. Otare koenda bakanyamwetereko chinyagitari, naye oiranerie omoodita korwa oo, ototebi ng'a aye buna okorara chitoro, enyagitari eri nebwate efaida ase abanto ba Nyamira, yaigoirwe erudumu ase abanto ba Nyamira, ne chinyagitari chionsi pi chiria chirikire ase eripoti y'omoodita. General, Ngachia ngochirigereria buya, otobangere eyemo kwa eyemo ng'a chinyagitari echio notebe ng'a chibesa otomeire korwa Nairobi, ngwachitumiete buya, chinyagitari chingokora chire egasi.